Ces nyob rau puag thaum ntawd mas tus yawg no yeej muaj hnub nyoog thaj tsam li 50 tawm xyoo lawm. Mas hais raws li cov uas lawv tau tham los no mas, lawv hais tias ua ntej thaum uas tus yawg no nws tseem muaj hnub nyoog thaj tsam 40 tawm xyoo los yog 30 tawm xyoo ntawd ces zoo li tus yawg no mas thaum sij hawm uas nws muaj 30 tawm xyoo mus rau 40 xyoo ntawd, zoo li yeej tsis pom nws laus li, yeej zoo sib thooj ib yam nkaus xwb. Tiam sis ua cas thaum uas nws nce kiag los mus rau thaj tsam li 50 xyoo ntawd lawm, ces nws txawm cia li laus ceev ceev lawm lauj. Ces los kiag mus rau uas nim no thaj tsam li 53 54 xyoo kiag ntawd xwb ces nws txawm cia li mob mob ces ub nws tsis taus li lawm lauj, ces cia li nrig pas lawm xwb lauj. Mob mob ib ntus ces zoo ces nrig pas lawm xwb. Ces thaum no ces tus yawg ntawd ces nws yeej nyob tsis muaj pes tsawg hnub zoo li, ob peb hnub ces mob, kho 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 ces ob peb hnub ces zoo lawm, rov qab mob dua, rov qab kho dua, rov qab zoo dua, rov qab mob dua ces pheej ua li no xwb. Ces los mus rau thaum uas tus yawg no twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 50 tawm xyoo, uas nim no thaj tsam li 57 58 xyoo kiag ntawd lawm ntag. Ces tus yawg no laus laus tag kev li lawm, tej ntsej muag txoom tag lawm, ho tej ntiv tes ntiv taw mas me me tas siab li lawm, xyov yog nws yuag dhau lawm los xyov ua li cas li. Ces muaj ib hnub ces tus yawg no txawm nkees nkees tag kev li. Ces cov kwv tij neej tsa tag nrho hauv lawv lub zos hauv, cov uas sib txheeb thiab paub txog tus yawg no zoo, lawv thiaj sawv daws tuaj mus sib pab zov, tuaj mus sib ntsauv ntawm tus yawg no cov tub thiab cov nyab lawv lub tsev uas lawv coj tus yawg no coj mus pw rau hauv, kom uas nim no tsev ho sov thiab. Ua cas muaj ib hmo thaum ntawd tab tom thaj tsam li 9 moos nyos kiag xwb, ces aub txawm cia li tom tom tag kev li, qhov txhia qhov chaw mas aub tom ntsuag qees xwb, tsis hais qab zej hauv zos mas aub tom ntsuag qees xwb ntag. Ces ub, ua cas hmo ntawd lawv zov zov tag kis kiag twb yuav kaj ntug lawm, cas tus yawg ntawd cov ntiv tes ces txawm cia li kauv tag ho cia li pib dub no na, dub npaum nkaus li doog tshav xwb mas yeej tsis muaj leej twg chwv tau li, yog koj chwv kiag xwb ces tus yawg no ces yeej qw los los vaj vab lam tau lam npaum nkaus li uas nim no lam tau lam qw npaum nkaus cov neeg vwm lawm xwb. Ces ub, lawv yeej chwv tsis tau cov ntiv tes li lauj, ces cov ntiv tes ces cia li kauv li ntawd, ces zoo li doog tshav dub nciab li lawm xwb, cov rau tes ces cuag ntawd lawm xwb. Ub, ua cas dhau kiag hnub ntawd los rau uas nim no hnub tom qab kiag xwb ces tus yawg no txawm cia li pib tuaj tw no lauj. Nws txawm cia li ntxob kiag ib qho nqaij tuaj kiag ntawm lub pob tw ces, ub, qhov nqaij ntawd ntxob ntawd tuaj ces ntev zus ntev zus lauj. Ces thaum no ces cov kwv tij uas yog lawv ib cuab ib xeem ntawd, lawv ntshai hais tias tsam ib pliag neeg zej zog lawv yuav uas nim no hais tsis zoo rau lawv tsob Hmoob ntawd. Ces thaum no ces lawv yeej tsis pub tus yawg no uas nim no hais tias tus yawg no tuaj tw rau lawv cov Hmoob ntawd paub li. Tsuas yog hais tias tus yawg no tus poj niam nws tu tu nws uas tus neeg mob ntawd ces nws thiaj li pom xwb. Qhia rau cov kwv tij cov coj noj coj ua ntawd ces lawv saib ces yeej yog tuaj tw tiag tiag li. Zaum no ces ntshe yuav mus ua tsov lawm tiag lauj. Thaum no ces cov uas coj noj coj ua ntawd ces lawv yeej tsis muaj siab kho li lawm. Tus neeg no mas tej zaum yuav mus ua tsov li lawm mas txawm kho zoo los ntshe xyov puas muaj txoj pab tau yus qhov twg, puas muaj txoj zoo qhov twg lawm. Ces lawv ces tsuas xav kom tuag lawm xwb. Ces tus yawg no ntoog nws tus mob ntshe tau thaj tsam li plaub tsib hnub thaum uas nws nkees heev es cia li tuaj tw thiab. Cov rau tes rau taw cia li kauv doog ntshav li ntawd. Tau li plaub tsib hnub tom qab ces tus yawg no txawm cia li tuag kiag lawm ntag. Ces tus yawg no tuag kiag xwb ces ub, cov uas nim no rau tes rau taw ces haj yam kauv heev ho zoo cia li qhuav qhuav tag kev li lawm. Thaum ntawd ces lawv yeej tsis tau luag saib hais tias tus yawg no tus twg, xyov ntev los luv li lawm. Lawv cia li muab tu zam tsuag tsuag ces lawv cia li muab pam kiag, muab ua rab ua qhua tha kiag tau thaj tsam ob hnub ntau xwb, lawv cia li muab coj mus pov tseg kiag lawm ntag. Ub, thaum uas tus yawg no tuag tag nrho tau muaj li plaub tsib lub hlis xwb, ces txawm cia li pib muaj tsov los mus tom lawv cov npua hauv lawv lub zos lauj. Nyob rau thaum ntawd mas lawv lub zos ntawd mas nyuam qhuav muaj neeg nyob thaj tsam li 20 tawm yim xwb. Ces tsov txawm cia li pib los mus tom lawv uas nim no cov npua hauv zos ntag. Ces los mas los tsuj tej tug nees taw mas loj tag kev li. Thaum no ces lawv cov txiv neej lawv thiaj li uas nim no tuaj mus sib tham ces hais tias, Ub, xyoo no muaj tsov los mus ua heev dhau lawm, cov qaib cov npua ntshe yuav loj tsis tau ces peb uas nim no cov kwv tij sawv daws peb sib pab seb sib tuav tswv yim seb yuav ua li cas lauj. Ces lawv thiaj li hais tias kom sawv daws mus cuab hlua los cuab, cuab nta npuj los cuab, seb puas mag tus tsov ntawd. Thaum no ces tag nrho tsis hais tus yawg uas nyuam qhuav tuag tau plaub tsib lub hlis ntawd los cov kwv tij los yeej sib pab nrog cov Hmoob hauv, sib tuav tswv yim yeej sib pab nrog lawv uas kuas kom tau tus tsov no li ntag. Ces lawv txawm mus cuab nta npuj lauj, los mus rau cuab hlua, cuab cav taws cuab cav cos li lauj. Ces lawv cov kwv tij ntawd lawv mus sib pab cuab tau ntshe thaj tsam li uas nim no plaub tsib hnub tseem nkaus, ces cuab tsuag tsuag tau tag nrho rau tej kab nyuj kab twm, tej kab npua uas du zog, lawv yeej mus cuab tau tag rau li. Ces thaum ntawd ces lawv cia li muab lawv cov npua kaw tag, nyuj twm tej los muab kaw tag muab khi tag, tsis pub tawm mus dhau deb tshaj ntawm lawv tej nta npuj tej hlua ntawd li lawm. Ces twb muab kaw li ntawd ntshe tau thaj tsam li plaub tsib hnub tom qab nkaus lawm, ua cas tus yawg ntawd nws tus tub ntag no no, ces muaj ib hmo ces nws tus tub pw ces tsis yog ua npau suav no las, yog tiag tiag ntag. Hmo ntawd mas aub tom tod tag kev li, txheej thaum ub mas tsis tau muaj hluav taws xob, tsis tau muaj fais fab taws li niam no. Ces tus tub thiab tus nyab nkawd pw ces ua cas nyuam qhuav noj hmo tag nrho xwb, cas hnov aub tom tom tag kev li lauj. Ces zej zog mas lawv yeej hnov aub tom nroo ntws thiab, tiam sis tus tub thiab tus nyab no mloog ces aub yeej tom vij vawj los ntag. Ub, los mus caj qha rau ntawm nkawd lub tsev ntag no na. Ces cia li los mus nres nkaus rau sab tom uas nim no tus yawg, thaum uas yog lawv tus txiv yawg ntawd uas tuag ntawd lawm lub txaj qhov chaw pw tod ntag. Ces cov aub cia li tom los mus nres nkaus rau tod ntag. Ua cas thaum ntawd mas aub yeej tseem tom vij vawj ntag, tiam sis mas tus tub ces nws txawm hnov kiag hais tib lub suab, yog lub suab txiv neej, lub suab laus nkoos, yeej tsis nco mloog hais tias xyov thooj tus txiv yawg lub los xyov tsis thooj, tiam sis lub suab ntawd mas yog ib lub suab txiv neej aub tom tod thiab ces tsuas hnov zoo li ploj loog xwb. Ces txawm cia li hnov kiag lub suab hais tias, Me tub lauj, kuv tshaib tshaib plab li es kuv los mus nrhiav noj nrhiav haus tiam sis luag muab uas nim no kuv tej ncauj ke txhawv tag li, es kuv tsis muaj dab tsi noj li es tag kis nej nqa zaub nqa mov tuaj rau kuv noj puag tim kuv lub tsev os. Txawm cia li hnov kiag lub niag suab yog lub suab txiv neej ploj loog li no tag nrho ces, ub, thaum ntawd ces cov aub cia li tom ua nws suab ces yau zus yau zus rau puag tim ntug zos lawm lauj. Thaum no ces tus tub hnov dheev ces, Ub, ua cas dab tsi lam los mus hais li no lauj? Ces tus tub xuas tes mos tsuag tsuag qhov ntsej tag nrho ces mloog no ub, aub mas tom rau ntws rau puag tim ntug zos lawm xwb. Thaum no ces tus tub thiaj xav zoj hais tias, Ub, tsam ib pliag niag uas nim no pheej los mus tom tom peb cov qaib cov npua ntawd ntshe yog niag pob ntoos lauj. Thaum uas mob mob ntawd twb tuaj rau tes rau taw twb uas nim no tuaj twg lawm mas ntshe tsam ib pliag lam yog niag pob ntoos xwb. Thaum no ces hmo ntawd tus tub ntawd nws yeej pw tsis tsaug zog ib hmos li. Tag kis kiag sawv ntxov tsees xwb ces nws sawv ntxov tsees mus tham qhia rau uas nim no lawv cov kwv tij cov coj noj coj ua tag ces lawv thiaj hais tias, yog koj hnov li ko ces yuav tau xa zaub xa mov mus. Thaum no ces lawv thiaj li mus thov tau tus muam phauj tuaj, ces lawv cov kwv tij sawv daws lawv thiaj li ua ib tsum mov xa mus rau uas nim no tus yawg uas tuag ntawd lawv puag tim nws lub ntxa ntag. Lawv muab xa, lawv uas nim no xa tsum mov ntawd rau puag tid, txog rau puag tid ces thiaj li kom muam phauj tsawm hais tias yog tus uas nim no pheej los mus tom tom lawv tej qaib tej npua ntawd yog nws ces kom nws tsis txhob ua li ntawd lawm. Ua li ntawd mas txaj muag rau teb rau chaw heev. Nim no thaum ua neej nyob tej tub tej nyab twb hlub hlub es tsis yog hais tias thaum uas tuag mus ua dab lawm es yuav los mus pov fwm pov yawm tej tub tej nyab, tseem los mus ua rhuav ntsej rhuav muag rau tej tub tej nyab kom zej zog saib tsis taus thiab. Es kom tseg kiag tsum kiag tsis txhob los mus ua li ntawd lawm, tshaib tshaib nqhis nqhis los mus ua nim no dab ntub npau suav. Es tej tub tej nyab mam li xa tuaj xa zaub xa mov, mam ua zaub ua mov tiam. Ces muam phauj thiaj tsawm tsawm li no rau tag ces lawv txawm rov qab los lawm. Ub, lawv los kiag hmo ntawd xwb mas ub mas tom ntsuab qees tag no lauj. Ces ub, hmo ntawd ces kiag ntawm uas lawv tus coj plaub coj ntug ntawm lawv pab Hmoob ntawd ntag, ntawm nws lub qaum tsev ces ub cia li los mus tom nres nroos rau ntawd ntag lauj. Mas tsis paub hais, tom mas tom heev tsis heev li ntag tiam sis yeej tsis hnov dab tsi nrov li. Tiam sis cov aub ntawd ces yeej los mus sau nthwv rau ntawd ces ua vij vij vawj vawj ntawd xwb. Thaum ntawd ces tab tom thaj tsam li 8 moos tsaus ntuj kiag. Cov aub los mus tom ntshe muaj li kaum tawm nas this mus rau 30 nas this ntawd nkaus. Tom ntev heev lawm ces uas nim no tus tswv tsev ntawd thiab nws tus tub, thaum ntawd mas nws yeej muaj ib tug tub muaj nyab lawm, ho tus tswv tsev ntawd mas muaj hnub nyoog thaj tsam li 50 xyoo, 40 tawm xyoo nyob ntawd lawm ntag. Nws thiaj li tsa kiag nws tus tub, hu kiag nws tus tub kom nkawd tawm mus saib saib muaj dab tsi. Thaum ntawd nkawd yeej nqa ob rab phom tawm plaws sab nraud, ces nws thiaj li tsom kiag teeb rau ib ncig ntawd yeej tsis muaj dab tsi li dub lug. Thaum uas nkawd tawm tuaj kiag ntawd ces cov aub ces ntsiag tag nrho lawm ho tus hnia li cas los muaj lub ces nws thiaj li txawm ywg kiag ob peb lo ntag. Tas tseeb no, nws yuav ua heev tas npaum li no, nws yuav yog hais tias tsis muaj tub muaj nyab, nws yuav yog hais tias mus ua dab tu caj tu ces lawm los ua li cas. Tub nyab yeej tseem tiam rawv, tub nyab yeej tseem teev rawv na. Es ua cas yuav lam tau lam los mus ua dog ua dig li no? Yog heev diam sim tawm plaws los hnov seb. Yog koj heev ces kuv tuag, yog kuv heev ces koj tuag ntag. Ces nws txawm yws raws rom li no ntag. Tag nrho ntawd ces ua cas txawm cia li hnov txias kiag ib ce mas thaum ntawd mas nkawd ob txiv tub ntawd mas yeej tsis tau luag li. Ces txawm cia li hnov zoo li uas tsw tsw lwj tag kev tuaj mus dhau plaws ntawd ces thaum ntawd ces ntsiag kiag ntawd ces mam li hnov zoo li uas cov huab cua txias txias ntawd puas tag. Ces thaum ntawd mas nkawd yeej ntshai kawg nkaus li thiab, tiam sis nkawd ob leeg thiab ho nyob hauv zos xwb ces nkawd lam ua siab tawv qhawv yws dawb dom li ntawd. Ib nyuag pliag ces nkawd txawm los mus nkag los mus hauv tsev lawm. Nkawd nkag plaws los mus hauv tsev xwb ces hnov cov aub ces khiav vij voog rau puag tim ntug zos. Ces txawm cia li mus tsem tsem tim ntug zos tim ib nyuag pliag ces ntsiag lawm. Thaum no ces nkawd ob txiv tub ntawd nkawd los mus pw ntag. Nkawd nyuam qhuav los mus pw kiag tus leej txiv looj hlias xwb ces tus leej txiv txawm sis ntaus kiag ib tug npau suav, ntaus kiag tus kub hnyiab hais tias ua cas nws txawm cia li pom kiag lawv tus kwv tij uas nyuam qhuav tuag tau plaub tsib lub hlis ntawd tuaj tes, nim no tuaj rau tuaj tw ntawd ntag. Txawm cia li pom kiag nws los ntag no lauj. Pom los kiag tib tug mas zoo nkaus li thaum nws tseem hluas ntag no lauj. Ib tug zoo li yeej tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi li. Ua cas los mus hla dhau plaws ntawm lawv lub tsev ntawd, ces nws ntsia kiag ntawd rau tim ces ua tib tug tsov xwb ntag. Thaum no ces nws ntshai tsis ntshai mas tsim dheev los ces ua ntuj teb ntuj tag hmo lauj, tag kis kiag xwb ces nws thiaj li mus thov kiag tau ib tug txiv neeb hauv lawv lub zos hauv tuaj mus ua kiag ib thaj neeb kho nws lub tsev tag nrho. Ces tom qab ntawd los tau muaj li ib lub xyoos txwm nkaus, thaum uas lawv tus coj plaub coj ntug ntawd muab tsawm tsawm li ntawd tag ces ntsiag to lawm. Ces los mus rau lub xyoo tom qab thaum ntawd thaj tsam li tab tom yog lub nyam ntuj nag ntag, thaj tsam li lub 8 hli 9 hli ntuj ntawd. Ces thaum ntawd txawm muaj ib tug txiv tsev lub npe hu ua Xaiv Kaus no. Ces Xaiv Kaus thiab Xaiv Kaus tus vauv nkawd txawm mus tua nas lawm puag pem hav zoov. Ces nkawd ob txiv tub no nkawd mus txog rau pem ces lub nyam ntuj nag ntawd ces nkawd yuav tau mus ua tsev. Nkawd thiaj mus ua tsuag tsuag tau ib niag tsev pheej suab nplooj tsawb cia kiag rau ntawd. Xaiv Kaus nkawd ob txiv tub nkawd thiaj txawm tawm mus yos tua nas yos txiv lawm. Nkawd mus ib nyuag pliag los ces nkawd kuj tua tau ib leeg ob peb tug nas coj los ua noj hmo tag. Hmo ntawd ces Xaiv Kaus thiab Xaiv Kaus tus vauv nkawd los mus pw. Ua cas Xaiv Kaus nyuam qhuav pw kiag xwb ces Xaiv Kaus txawm sis npau suav pom ntag. Txawm sis npau suav pom kiag tus yawg uas twb tuag tau thaj tsam li ob lub xyoos, los yog ib lub xyoos ntau twb yuav tau ob lub xyoos ntau. Txawm sis npau suav pom hais tias Xaiv Kaus thiab Xaiv Kaus tus vauv nkawd mas tsis yog nkawd tuaj mus yos hav zoov, ho nkawd tab tom tuaj mus ncaj rau ib thaj teb nplej, mas nplej mas siav daj rhuv xwb lauj. Ces ua cas nkawd nyuam qhuav tuaj mus so kiag hauv lub tsev teb hauv ib nyuag pliag xwb, cas nkawd txawm pom kiag tus yawg uas nim no tuag es hais tias mus ua tsov ntawd khwv rawv ib tug taws pem luag teb los yog niag me nyuam yub ntoo luaj nkaus dab taws kub hnyiab dub nciab, pom kwv rawv los pem los ntag. Ces yeej pom thaum ntawd mas nyob rau hauv npau suav ces tsis nco qab hais tias tuag lawm. Ces pom kwv los ces kwv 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 los mus txog ntua ntawm tsev ntawd, ces txawm cia li los mus hu nkawd hais tias, Au, neb tuaj sav, ua cas ntev ntev tag npaum no es neb mam li tuaj txog ntawm ko? Neb tuaj txog lawm ces kuv ua su peb noj tso es yuav mus dab tsi los mam li mus. Ces tus yawg no txawm hais li no rau uas nim no Xaiv Kaus nkawd ob txiv tub ntawd. Ua cas nws txawm uas nim no nce kiag rau saum lub txee ces txawm rho, txawm uas lauj kiag tau lub niag raj luaj nkaus plab hlaub ntug ntag, lub raj xyoob tuam tswm. Ces nws txawm cia li muab kiag lub raj ntawd coj los mus nchos ces ua cas cia li poob nthav tib pawg nqaij liab ploog ntag no. Ces thaum ntawd tus txiv yawg Xaiv Kaus ntawd txawm cia li tsim dheev los ntag. Ces ua cas lam ntaus ib tug niag kub hnyiab txawv ua luaj li. Ces nws txawm zaum sawv los mus zaum xav ib nyuag pliag, ces nws txawm xav tias, Ub, pheej ua niag npau suav txawv txawv li no lawm ces tag kis sawv ntxov tso vauv wb mus yos ib nyuag pliag xwb, ces los mus noj su tsuag tsuag ces mus tsev lawm xwb ntshe yuav tsis pw lawm. Rau qhov thaum uas kiag thaum tus yawg uas nws tuag mus es lawv pheej tias mus ua tsov ntawd tuag tag mas lawv mas lawv yeej zais zais tsis pub hais tias, tsis pub kom zej zog cov qhua sab nraud paub hais tias tus yawg ntawd tuaj tu li ntawd. Tiam sis tom qab no ces pheej ua pheej ua li ntawd ces cov neeg zej zog paub tsis tsawv lawm. Ces tus uas nim no txiv tsev uas Xaiv Kaus no, nws thiaj li npau suav pom li ntawd ces thiaj pheej tsis tshua tau luag ces uas nim no tag kis sawv ntxov kiag xwb ces nkawd txawm sawv nyias mus yos nyias lawm. Ces txhua txhua hnub los yog txhua txhua zaus uas nkawd ob txiv tub los yog lawv cov kwv tij ntawd lawv mus yos hav zoov mas yeej yog sawv ntxov kiag ntawd ces yeej sawv puag thaum ntuj tsis tau kaj, Ces yog los mus ua mov noj los los mus ua tsuag tsuag ib leeg qhov mov noj. Ces nyias mam li mus yos nyias ib chim yav uas twb tav su ntawd mam li los. Mas yog koj ho tsis tau ua mov noj, tsis tau los mus ua tshais noj los koj cia li mus tsis tau noj mov ntawd. Ces koj mus yos tua nas ib chim, tshav ntuj twb kub kub uas nas twb tsis noj txiv lawm, ces mam li los mas los mus ua su noj lawm xwb. Thiab Xaiv Kaus txawm tsis qhia Xaiv Kaus tus vauv hais tias kom mus yos tsuag tsuag los tso es yuav mus tsev. Xaiv Kaus thiab Xaiv Kaus tus vauv nkawd nyias txawm mus nyias lawm ces Xaiv Kaus txawm xav hais tias tej zaum uas nim no yuav zoo li txhia zaus. Xaiv Kaus txawm mus thiab Xaiv Kaus tus vauv los nkawd txawm mus lawm. Ces Xaiv Kaus mas ho mus rov rau sab laug, ho Xaiv Kaus tus vauv mas ho rov rau sab xis. Ces kiag ntawm qhov uas Xaiv Kaus, sab uas Xaiv Kaus los ntawd no mas muaj ib tug me nyuam dej kwj ha ntxees kiag ntawm Xaiv Kaus qhov ntawd rau nram hav zog ces muaj ib tug me nyuam dej kwj ha ntws muaj ntsis yuav tas roob tsawv nqis rau puag nram ub lawm. Xaiv Kaus tua tua nas yos yos caum caum nas caum noog mus ib pliag, ces twb yuav mus tshuam rau tus me nyuam dej kwj ha nrad. Ces Xaiv Kaus txawm nqis ntawd mus rau hauv dej kwj ha tso, mus haus ib nyuag pas dej tso, kom uas los siav tso yuav rov qab tawm los ces twb ho lig tsawv lawm thiab ces yuav los mus npaj los mus tsev lawm xwb. Ua cas Xaiv Kaus nqis kiag los mus txog ntua hauv hav dej hauv, ces Xaiv Kaus txawm pom kiag tus hluas tsov loj loj tag kev ntag, tsuj kiag tus dej ntawd raws tus dej ntawd ces toj lawm ntag. Ub, thaum no ces Xaiv Kaus haj yam ntshai lauj, nag hmo ntaus tus kub hnyiab ntawd txawv txawv li ntawd thiab mas tseem los mus pom tus hluas tsov ntawd thiab ces haj yam ntshai. Ces Xaiv Kaus cia li ce kiag ib pas dej hauv tag nrho xwb ces Xaiv Kaus cia li uas nim no tig hlo xub ntiag los mus rau puag saum no lawm. Xaiv Kaus nce kiag los txog ntua saum no xwb ces los ceev nrooj ceev nrooj tib nyuag pliag ces txog ntua tom nkawd lub chaw lawm. Ces ub, tus vauv tsis tau los lauj. Xaiv Kaus thiaj li los mus tu tsuag tsuag nra cia tag nrho, tu tus vauv lub nra thiab tu Xaiv Kaus nkawd lub nra cia tag nrho ces tos tus vauv los tso uas nim no ntshe mus tsev lawm xwb. Ces Xaiv Kaus twb los mus zaum kiag ib nyuag pliag tus vauv tsis txawj los li ces zoo li tshaib tshaib plab thiab. Xaiv Kaus thiaj li xav hais tias ub, tsam ib pliag tsis muaj zog mus tsev ces kuv ua uas nim no ib ob raj mov rau qhov cub tso ib pliag uas vauv los ces wb thiaj tau noj mov taug kev. Ces Xaiv Kaus thiaj txawm muab kiag cov txhuv coj los mus hliv khaws tag nrho rau uas ib lub raj ces hliv kiag dej ces txawm cia li muab hau kiag rau hauv qhov cub. Ces tos tos ib chim twb muab lub mov raj ntawd hau dej twb laus tag twb muab coj los mus ci qhuav qhuav lawm, hnub twb qaij lawm lauj, yeej tsis pom tus vauv los li lauj. Ces thaum no ces Xaiv Kaus thiaj xav tias ub, tag kis no vauv mus es vauv twb tsis ntim mov es ua cas yuav mus lig tag npaum no yeej tsis tau los li. Ces thaum no ces Xaiv Kaus pib txhawj lawm ntag. Xaiv Kaus thiaj li muab kiag lub mov raj ntawd coj los mus tev kiag ces noj tsuag tsuag tag nrho ces ub, tus vauv yeej tsis txawj los li. Thaum ntawd ces twb thaj tsam li npaim 3 moos nyob lawm. Xaiv Kaus thiaj li xav tias ab, uas nim no tsam ib pliag vauv lam mus poob zoo los yog mus li cas lawm lauj. Ces twb tsis ntim mov thiab ces tsam ib pliag tshaib tshaib plab ces kuv nqa mov tso kuv mus nrhiav saib lauj. Ces Xaiv Kaus thiaj muab raj mov ntawd nqa mus ces thiaj txawm nqa mus nrhiav ntag. Ces nrhiav nrhiav ib chim tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag yeej tsis pom li lauj. Thaum no ces ub, tshaib plab heev ces Xaiv Kaus thiaj muab lub raj mov ntawd noj tag lawm. Ces tsis pom tus vauv li ces Xaiv Kaus thiaj txawm rov qab los mus lawm nram uas nim no chaw nram no ces los mus xav xav hais tias ub, tag kis yog hais tias kuv yuav mus nrhiav tus vauv mas tsam ib pliag qhov no nram zos tshuav deb thiab es tsis muaj mov noj lawm, ces cia tag kis kuv lam ua tiag sawv ntxov mus rov qab mus ib lwm puag pem ub pem seb puas ntsib vauv li cas xwb. Yog tsis ntsib ces ntshe rov qab mus tsev tso, tsam ib pliag wb ob leeg cia li tuag tshaib pem no tag ces xyov yuav ua cas li. Ces Xaiv Kaus thiaj pw hmo ntawd ces tag kis sawv ntxov kiag xwb, ces Xaiv Kaus txawm sawv ntxov tsees mus tua phom mus hu tus vauv ntag lauj, hu qhov txhia qhov chaw tsis hnov tus vauv teb li, nrhiav ib tav su tsis pom tus vauv li ces Xaiv Kaus thiaj li txawm xav tias tsis pom li lawm ces cia ua niam no tshaib plab heev lawm, cia kuv rov qab mus nram zos tso, mus hais neeg tuaj thiab mus ntim ib qho txhuv tuaj tso lauj. Ces Xaiv Kaus thiaj li txawm rov qab hlo los mus raws puag nram zos, thiaj mus caum tau kwv tij tuaj, lawv muaj li kaum tawm leej nkaus. Lawv tuaj ces lawv thiaj sib pab tuaj nrhiav lauj, ces lawv tuaj mus nrhiav tau ob hnub nkaus, ces mam li mus nrhiav pom tus vauv lauj, ces tus vauv ces twb tuag lawm. Tsov twb los mus muab noj tag lawm, tej qhov uas zoo ces tsov twb los mus muab noj tag, yeej tsis zoo saib li lawm, tshuav pob txha lawm xwb. Qhov pob txha ces mus yaj mus yeeb li lawm, yeej tsis nyob nrog lub cev li lawm, mus mus ib pliag pom ib qho, mus ib pliag pom ib qho lawm xwb. Ces ub, thaum no ces uas Xaiv Kaus lawv npau taws heev ces lawv kuj ob peb leeg lawm. Thaum ntawd ces lawv thiaj txawm hais tias cia lawv sim zov ib chim saib puas pom tus tsov ntawd los. Ces lawv thiaj txawm zov ntag no na. Ua cas lawv nyuam qhuav zov kiag ib nyuag pliag thaj tsam li 30 tawm nas this xwb ces txawm pib hnov zoo li uas dab tsi tsuj tsuj dam nkij nkuaj nkij nkuaj los ntag. Ces kiag ntawm qhov lawv zov ntawd mas lawv nyob rau theem siab lawm ces ntsia ntawd tuaj rau puag nram no ces yeej uas nim no hav nplooj qhuav yeej laub lub rau nram no, tiam sis hnub nyas ntuj nag ntawd mas hnub tub deg ces los ces tsuj tsis tshua nrov heev thiab. Lawv ntsia tuaj nram no mas thaum ntawd ib nyuag qhov deb tsawv thaj tsam li 200 mev ntawd ntag. Nyob rau hav zoov ces xyoob ntoo loj loj xwb ces tsis muaj nyom tsis muaj uas me nyuam yub ntoo tej ces koj yeej ntsia pom deb tsawv puag nram ub. Ub, ntsia nrad mas pom tib tug zoo li tus neeg hnav tib ce khaub ncaws Hmoob los ntag. Thaum no ces deb tsawv thiab ces lawv thiaj li txawm tos tos ib nyuag pliag ces los ze zus ze zus ze zus ntag no lauj. Ua cas los ze ze kiag ces yog tib tug tsov mas loj tsis loj hos txeem ruj kha xwb lauj. Thaum no ces lawv mas sij hawm thaum ntawd lawv tseem siv phom Hmoob xwb ces tus twg los tus nqa phom taw rau tag ces lawv thiaj li suav ib ob peb ces tib tsaug phom rau ces tib teb rau ces tus tsov cia li rov toj rau puag hauv kwj ha los. Ces lawv thiaj li sawv daws rov qab tswm phom tsuag tsuag tag nrho ces lawv thiaj txawm rov qab nqis ceev nrooj mus rau hauv kwj ha hauv. Thaum ntawd ces lawv yeej coob thiab siab yeej tawv heev thiab ces ua cas lawv mus txog ntua hauv kwj ha no ub tuag tib tug tsov mas loj tsis loj lauj. Ces lawv mam li muab saib ntawm lub phaj taub hau mas tsis paub hais suab phom mas hloov plhis rau ntawd xwb. Ces thaum no ces nyob pem hav zoov deb heev thiab ces lawv yeej tsis muab tus tsov ntawd nqa, tsis muab tus tsov ntawd ev los tsev li, ces lawv muab tso pov tseg lwj ntawd li xwb. Ho lawv tus vauv lawv tus neeg ntawd ces yuav muab tso pem hav zoov los yog ib tug neeg, yuav muab ev los tsev los tsis pom qab ev li cas li. Ces lawv thiaj li lam ua tiag ua tiag muab khaws tej uas tsov muab dua ua dog dig ntawd muab nqa los tsev. Los mus txog nram zos nram no ces lawv yeej ua nim no tsis tau luag coj los hauv tsev li lawm, yeej tsis tshuav ib qho twg zoo saib li lawm. Ces lawv cia li muab coj los tso puag tim hav zoov tim no. Ces lawv mam li ua mus hais cov neeg tim zos ces lawv mam li tuaj mus txua tau ib hwm hleb, ces mam muab cov pob txha ntawd ntim rau hauv. Ces lawv mam muab hwm hleb ntawd kwv nrog cov pob txha los mus puag tim zos tim no, mas coj los ua dab ua qhua ces lawv hwm hleb ntawd ces lawv yeej tsis ua nim no muab qhib li no, ces lawv coj mus ua dab ua qhua tag ces lawv cia li rov qab coj tuaj mus faus lawm xwb. Ces twb tau ntev heev tom qab no, mam li muaj neeg tuaj mus yos hav zoov txog rau cheeb tsam thaum uas lawv cov kwv tij ntawd mus nrhiav tus vauv uas ntawd ces lawv cia li tuaj mus pom ib lub niag khaum khaum taub hau zoo yog taub hau neeg ntag, nyob rau hauv kwj ha ntag no na. Ces tom qab no tsuas hnov lawv hais li ntawd xwb, ces lawv tsuas muab coj los tham qhia ces ib leeg ib los ib leeg ib los ces ntev thiab ntev ces lawv cia li hais tias yog, cia li muab liam hais tias yog tus yawg uas thaum tuag mus ua tsov ntawd xwb ntag. Ces ib tsoom mloog sawv daws, zaj hnub no kuv tsuas muab tham mus xaus tso tseg txij li no xwb. Es ua li kuv twb hais rau peb sawv daws hais tias tej dab neeg tej neeg neeg no mas nws yeej yog tej zaj uas muaj ntsiab lus zoo thiab yeej yog tej zaj uas tej laus lawv yeej ib txwm muab khaws cia tseg tham los mus ib txheej rau ib txheej, tiam sis mas los mus rau peb cov hluas nim no ces hauj lwm tej los ntau ntau thiab sij hawm los tsawg tsawg los mus tham xwb. Ces lawv tej dab neeg mas yeej zoo zoo kawg, tiam sis mas tej zaum peb muab coj los tham ces peb maj maj rawm rawm ces tej zaum tham tau tej qho tsis tshua zoo. Es nej sawv daws nej cov uas mloog los nej ho txhob xav li cas thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj nej mloog tas zaj no los lwm lub sij hawm nej yuav los mus koom kuv nyob rau lwm zaj thiab. Es hnub no ces kuv tsuas los mus ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb.